Nitwa Niyonzima Richard, ni umugwizatunga w'umunyamwema avuka mu ntara nziza ya Muramvya. Muri make, jewe navuye ku ishure mu mpera z'umwaka w'2020, aho niga mu gisagara ca Bujumbura. Niho navyihweza cyane, ndavuga nti reka ndabe ingene noduga kwiyungunganya. Ivyo vyavuye mu nyigisho zitandukanye nyinshi nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi atasiba guha ugwaruka, atubwira ko umutahe wa mbere uri mu mutwe. Niho naca nduga kubigerageza ku gatumba. Uko natanguye nkora uturaka two gufyatura amatafari, kubera ko navuye ku ishuri atamutahe mfise w'amafaranga, ariko nkaba nari mfise intumbero y'ukurima nongere norore, kugira ngo ndabe ko nanje no mugwizatunga. Amatafari barampemvye, hanyuma kubera ko muhira itongo ryacu ryari ryaga, niho naca nja gukota itongo, hanyuma ntangura kurima igiterwa c'itomati. Izo tomati zarankundiye, ziravamwo amafaranga atari make. Niko kuca niyumvira uwundi mugambi nokoza ayo mafaranga. Niho naca nongera nkota iyindi mirima ibiri, maze ndarondera imbuto z'amashu n'irengarenga, hanyuma nca ndateragira. Nteragiye, inyuma yaho vyahavuye bivyara ayandi mafaranga, ariko ayo mafaranga vyavyaye naciye niyumvira nti mbega none noguma mu burimyi gusa, nivyashika bugahomba, mbe nzoca mbandanya nkora iki? Niho naca niyumvira ku bitungwa, korora ingurube. Nca ntangura ngura imbuguru zitatu z'ingurube. Ndaziguze, ariko nazo kubera ata mwanya nari nifise wo kuzororera muhira, niho naca mpitana abenegihugu, ndavuga nti nimwakire ibi bitungwa, genda mu vyorore, tuzoheza tugabure inyungu icagutse ku mutahe. Niho naca ndabigerageza, hanyuma ingurube ndazorora, mbandanya ndimara za mboga, maze inyuma y'umwaka nari mfise umutahe w'amahera 700,000. Inyuma yaho rero niho nabandanije nagura ibikorwa, maze ndongera ndiyumvira ku mugambi wo korora ifi. Niho naca mvugana n'umuntu, ndamukota umurima imyaka 10, ndamuha amafaranga, ariko sinamuhaye yose kubera sinari bwagwize imitahe. Ndavuga nti nzoza ndaguha make make. Ndatangura ndamuha amafaranga y'imyaka 3. Niho naca ngerageza kwimba ikinogo, kubera ata mafaranga y'abakozi nari mfise akwiye, naragerageza kuvyikorera. Abantu rero babibonye n'abamaze amashure bakaguma bantwenga ngo nta ntiyoja kurima, ngo afise diplôme ya kaminuza mu nzu. Ibyo narabikoze, ndagerageza, ndagwana n'imvugo z'abantu, ariko kubera nari nzi yonja, naragerageje ndaguma nkora bitanca intege. Ibyabandanije rero mu nyuma, niho twanagirirwa amahirwe yo kubonana na nyanicubahiro umukuru w'igihugu. Niho namutura ikibazo nari mfise co kurima, kuko vyarashika narima mu rushana, nkaca ndima vyinshi, hanyuma bikaca bibura n'isoko. Niho twari dufise na koperative yitwa Cridema. Niho naca ndamusaba imashini yo kuvomera ibiterwa, hanyuma umwubaha arayinyemerera. Niko kuca tubandanya rero guhindura imikenyuro muri koperative, ndabigisha ingene barima imboga muci, hanyuma nanje ca ndabifatirako, nongera ndabandanya ndagura imirima, nza ndakota. Ikibazo naza ndagira nuko hari benshi imirima narayikota, ndimye nk'umwaka umwe bakaca bambwira ngo vayo, ariko ntibyanciye intege. Nagumye ngerageza gukora, nkorana ishaka, nkorana umwete kugira ibikorwa bibandanye. Narima rero ibihe byose, muci no mu rushana, maze umwimbu uriyongera. Uno munsi rero, gushika uno munsi, jewe n'ukuri ndiyemerera neza ko ndi mu bagwizatunga, kandi narongeye ndaronka n'ubufasha bw'ubushikiranganji mu byo bujejwe hari mu rwaruka, aho barungitse mu mugambi wo gufasha urwaruka kwitunganiriza imigambi hamwe no kururosa ibikoresho by'ibanze. Nanjye muri uwo mugambi naragiyemwo nk'umunyeshure yiga, hanyuma bongera baranshira ku rutonde rw'abazokurikiranwa n'ubwo bushikiranganji. Ubu rero barangendeye, basanze bimeze neza, ndi ku kivi. Uno munsi rero nkaba mfise hegitare y'amashu yimirije kwera mu kwezi kw'indwi, nkaba kandi ntegekanya kurimana hegitare y'ibitunguru izokwera mu kwezi kw'icenda, kuko nja narabibivye, nabivye igopo zitatu z'amagarama 750, nkaba niteze umwimbu mu mwaka uza. Ungana n'imiliyoni nka 3 zivuye mu bitunguru, nkaba niteze kandi n'umuliyoni urenga uvuye mu mashu, naho ibitigiri ataho bifatirako. Mugabo ikirere ndabona kimeze neza kandi imirimo ihagaze neza, ndizeye neza yuko ibyo nifuza gushikako bizoboneka. Intambamyi nagize ni iy'amatongo, ariko naragerageje mu mafaranga nagiye ndaronka, naraguze ubwa mbere itongo ry'umuliyoni, hanyuma ubugira kabiri ndagura itongo ry'800,000, ari naryo naciye nkoresha mu mugambi wo korora amafi. Uno munsi rero nkaba mfise umutahe urenga miliyoni 5, nkaba niteze kandi ndiko ndatanga ama avances y'itongo ngomba gukoreramwo, ku buryo ninaheza ninimbura ikirere kigenze neza nzoca mperaheza kuriha iryo tongo rikaba rikanyegukira. Ni naryo nsanzwe nkose ndimamwo. Hanyuma nagira ndangize nkebura urwaruka rutari ruke, aho abenshi biga bakaca bahendwa na turya dupapuro tw'umutsindo, bakaca bagenda batikorako ngo twebwe ngo dukeneye ubuzi ngo bwa leta, dukeneye ubuzi tuzokwicara mu biro. Ubu nta buzi bukiriho bwo mu biro, ahubwo ibiro ubishatse urabyironderera nk'ufise inguvu n'ubwenge. Rero nkaba kandi negura abajene batari bake batinya ahandi bakaca bagerageza gutera n'ubwoba abibereye mu migambi ngo birahomba. Ibyo rero turakwiye kubihindura, turakwiye kubisezerera kugira ngo dukore twisunze imbona kazoza y'igihugu cy'u Burundi, yuko Burundi bwoba ari igihugu cifashe mu mwaka wa 2040, kikaba kandi ari igihugu giteye imbere mu mwaka wa 2060. Murakoze.